Дэнэ щыӏэ си гурыфӏыгъуэхэр? Хэт сфӏрикӏута? Хьэмэрэ сфӏэвгъэпщкӏуа? Пхъуантэрамэ, къыдэфхыж. Матэрамэ, къивгъэщэщыж. Си кӏэныр зэрыздзэн жыхафэгу, си чыныр щызгъэжэн мыл. Хъыринэ сыщӏыщӏэныр зы жыг къудамэ. Дэнэ? Ядыгъуа? Яукӏа си сабиигъуэр? И жьэм ӏурылъа агъэ-пыгъэри дэнэ? Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Уей жи, зи псыр уэру зи ӏубыгъэ сӏумыхуа, хуарэ хэзыгъанэ псыпцӏэ сытежу, Нэхунэ и зы бжьэ ари щысӏумыхуа. Абджырыплъэу сыныкъуоплъ си щхьэгуащэ, сынохъуэпсэху, ухъу, улъ си щхьэгуащэ. Гъатхэ псыхэгъыхьэм сыблэплъыкъукӏами, уи бжьыхьэ илъыгъуэм уи ӏуфэр къэгъэпс. Къэгъэпси си щхьэгуащэ, итӏанэ ухуейми къежэх, ухуейми дэжей. Лабэ, дыгъащ гъыбзэхэр ди къафэу, уи нэпсхэр къыщӏэмыткӏуу, уи лъэгурыкӏуэу, уи нэхэм къемыхуэнкӏыу зыхуимытаӏа, удыхьэшхыни хъун хуеямэ, а щэхур пфӏыхэщакъэ. Арати, кърашэлӏат шэ мыухыж, ущызэбграшыжт адыгэр гъэрыпӏэ-гъэрыпӏэу, гурышэ-гурышэу. Сыгъащ, сыгъащ си нэпсхэр гум изгъаткӏуэу, къызэдзауэ дэрдыгъэм хэзгъаткӏуэми, хуэмыхъу зы хущхъуэ, зы бэуапӏэ е зы ӏэмал. Лабэ, Лабэ лъапӏэ, Лабэ лӏапӏэ, Лабэр дэ ди махуэт, Лабэр дэ ди псыхьэ лъакъуэт, Лабэ, адрыщӏрэ мыдрыщӏу, зыр жыхьэнэмэ, адрейр жэнэт гъуэгущхьэу зы къакӏуэт. Си къамэу си дыгызэ, езым зи бзэ жанырыч, моуэ зэ узгъэбзэрабзэм ӏэзэ мащӏэ зыхигъэкӏын. Уэ уи бзэр зэкӏэрэхъуагъэхэм макъыр узыкӏуэцӏыхьам егъэӏу. Си бийр иӏыгъ зэпытщи, бийм кӏэрыщӏа хьэзыру сытым щыгъуи зыкъызэгъэкӏу. Хабзэ къыщапсеям хэтӏэхэсэр уи пшыналъэт, гуэмыхъужь гуэр уӏэщӏэхуам, ари уэ уи мыгъуагъэщ. Уи плъэкӏэ, уи еплъыкӏэ, уи ӏэштӏымыр хъушэ-хъушэу зэрахьэ тхьэмыщкӏэхэм къакъуэувэжмэ, фӏыуэ къэзылъагъухэр, щӏым хэхуа сабий зеиншэхэм къакъуэувэжмэ, я щхьэм ӏэ дэплъэжыфрэ уэ усакӏуэр я макъ, уэ усакӏуэхэм я макъ уи гум имыкӏрэ уэрэд усэ зэлъэщӏагъэхьэу, къигъэщӏар къэзымыӏуэтэж Тхьэр уи фӏэщ хъужауэ, маржэ, щыжаӏэм, уэ кӏэлъышэсыжмэ, аращи, къэзыгъэзэжыр Тхьэми едэ, жиӏащ жи. Къеблэгъэж, адыгэжь! Къеблэгъэж, адыгэжь! Къеблэгъэж, адыгэ! Къеблэгъэж, зи тхылъыщӏэ къыдэкӏа, япэ дыдэу зи адэжь хэку нобэ къихьэжа усакӏуэ Джэдыкъуей Еркъан. Нобэ укъезыгъэблэгъэжа сабийхэр Нэчо Астемыр, Къэшэж Еслъэн, Гумэ Камилэ, Хьэгъэбанэ Заринэ, Дым Аслъэнбэч сымэ. Дэ дымыгъуа махуэ мыпхуэдэ усэхэр адыгэбзэкӏэ фыкъеджэу адыгэ къахуэгъэбжаси, зэкӏэ мыуэдэу сыкъэвынси. Иджы дэ нобэ адыгэбзэ дыӏурылъми, адыгэ гуп мыуэдэу захуэдгъэзауэ адыгэ усэ дыкъеджэн махуэ дыхуихуа. Мы цӏыхухэр абыкӏэ насыпыфӏэщ. Ауэ дэри мыхуэдэ махуэ зэрытлъэгъуамкӏэ насыпыфӏэ дызотыр Тхьэр арэзы къахухъу, Тхьэм я ныбжь иригъэкъу. Еркъан, нобэ мы тӏысыпӏэр хухэтхащ, еблагъэ, пшыхьым адэкӏэ дощэ. Нобэ 91-рэщ, адыгэм ди щыхъуэщӏэж махуэщ. Мы хэкум къеблэгъахэми, къеблэгъэжахэмикӏ, мыр зи псэупӏэхэми нобэ дызэрыпежьэр адыгэ усэщ, тхылъыщӏэщ. Нтӏэ, куэд щӏауэ дэ ди нэхъыжьхэм жаӏэ, хэкурысхэмрэ хэхэсхэмрэ фызэрылъытэ, фызэрыӏыгъ, зы ӏуэху зыдэфщӏэ, фызэрыщӏэ жари. Мы ныщхьэбэрей ӏуэхури зэщӏэкӏар апхуэдэ зы ӏуэхугъуэ дахэщ. Гъэщӏэгъуэнращи, мы тхылъыр къэзыгъэщӏаитӏыр зэи зэрылъэгъуакъым. Тхылъыр зейр Къайсэр къыщалъхуауэ усакӏуэщ, ар къыдэзыгъэкӏар Налшыкдэс усакӏуэ Къаныкъуэ Заринэщ. Адыгэбзэращ митӏур зыхуэзышэсар, адыгэбзэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыи я зэхуаку дэлъым. Мыдрейуэ зыр зым дэӏэпыкъужурэ мыс мы тхылъ цӏыкӏур япэ лъэбакъуэу къыдагъэкӏащи, нобэ пэкӏуми фыщыӏащ, нобэ зекӏуэми фыхэтащ, фешащ. Иджы мыс мы тхылъ цӏыкӏум ит усэхэм федаӏуэрэ зывгъэпсэхуж гупсэхуу. Нтӏэ, адэкӏэ къыпызыщэнур щӏалэгъуалэращи, щӏалэгъуалэм япэ къихуу нэхъыжь и зы псалъэ дедэӏуэнщ. Си гуапэу къызогъэблагъэ ӏутӏыж Мэжид. Къекӏуэлӏа псори фӏэхъус гуапэ фызох. Нобэ ди махуэ ӏей, щыгъуэщӏэж махуэ. Тхьэм зы лъэпкъым нобэ хуэдэ махуэ зэи иримыгъэлъагъукӏэ. Щи акӏэ къыпытщӏэн. Нобэ мис тӏэкӏу ипэ къыхигъэща хэхэс усакӏуэрэ хэкурыс усакӏуэрэ зэрымыцӏыхуу адыгэбзэ зэдагуэшу абы ипкъ иткӏэ мис мы тхылъыр утыку къина, жери. Абы зэдагуэшыр адыгэбзэ къуэдейуэ щытамэ, мы тхылъыр утыку къихьэнутэкъым. Абы зэдагуэшыр адыгагъэ, адыгэгу, адыгэпсэ, адыгэ гупсысакӏэ. Лъэпкъ дэтхэнэ зыми къэӏуэтэкӏэ зы бзэ яӏэ. Ар езым и щэнхабзэм хэлъу езым и философие, и гупсысакӏэщ и бзэр. Адыгэбзэри ахуэдэ. Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, хэхэс гъащӏэм мис нобэ дигу къэдгъэкӏыжа махуэм ипкъ иткӏэ ди щхьэ къехъулӏа къуейщӏейхэм къахэкӏкӏэ адыгэ хуэдэу дымыгупсысэжыфу дыхъуа. Лъэпкъ гупсысакӏэ уиӏэмэ, а гупсысакӏэм теухуащ жыпӏэнури, птхынури, усэри. А лъэпкъ гупсысакӏэ щымыхъумэ, псалъэм щхьэкӏэ. Тыркум къыщалъхуахэр тырку хуэдэу дыгупсысу адыгабзэкӏэ дыпсалъэу ара? Арабым яхэсхэр араб хуэдэу дыгупсысу адыгабзэкӏэ дыпсалъэу ара а къытӏурынэжа бзэ тӏэкӏур? Щи, адыгэ хуэдэу дыщыгупсысэжым дей, дэ ди тхыгъэхэри литературэ эдэбият жыхуэтӏэми нэхъ зиужьыну. Аращи, адыгэ хуэдэу дыгупсысэжу Тхьэм къыщӏигъэкӏ, догугъэ. Гугъэ уиӏэмэ, гурыплъэ уиӏэмэ, упсэуфыну, ущыӏэфыну. Дэ адыгэ лъэпкъым Алыхьым и шыкуркӏэ гугъи диӏэщ, гурыплъи диӏэщ, ди пэкӏэ доплъэ. Ди тхыдэми дерс къыхыдох, мис нобэ Илъэс щэрэ щэныкъуэрэм къехъуу мы гъащӏэм къыхалъхуа, къыщалъхуа ди лъэпкъэгъухэр хэхэс гъащӏэм къыхэкӏри нобэ дэ къыддаӏыгъыну мыбы къэкӏуахэр. Ахэр къэзышар мис а дэ ди гугъэр, ди гурыплъэра. Ар щыдимыӏэжым дей дыкъэсыжауэра. Алыхьым абы дыщимыгъакӏэкӏэ. Сэ кӏыхьлӏыхь зезгъэщӏыну сыхуейкъым, жытӏэфын. Куэд щыӏэ абы теухуауэ, ауэ кӏэщӏ зезгъэщӏынщи, мы ӏуэхум хэлэжьауэ, мы ӏуэхур мыхуэдэу зэхэзыша Жан хасэра, цӏыхубз хасэм я тхьэмадэр мис зэрыжаӏауэ Заринэ Къаныкъуэ. Къаныкъуэ сэ, Заринэ сэ сыкъызэрыкӏуэж лъандэрэ соцӏыху. Нтӏэ. Ара, хасэр зэлэжьыр ара, мис илъэсым зы, зы, плӏэ, тхуэ, хэ, мис мыхуэдэу мы ӏуэхум хэт щӏалэгъуалэр зэхуашэсыр ягъэгушхуэ. А зыракъым, тхэн къудейракъым, ӏэджи ящӏэ ахэр зырыз-зырызу сэ къезбжэкӏынум, иджыпсту къысхуебжэкӏынукъым. Лэжьыгъэ куэд ирагъэкӏуэкӏ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, Заринэ. Фи ӏуэхум Тхьэм къыхищӏэ. Къекӏуэлӏа псори Тхьэм мыбы хамэ къэрал къикӏауэ хэхэс гъащӏэм хэкӏыу къэкӏуа псори я хэку ягъуэтыжауэ Тхьэм дигъэлъэгъу. Зы лъэпкъ, зы бзэ, зы хабзэ дыхъужа Тхьэм псоми дигъэлъэгъуж. Аращ. Мы тхылъыщӏэм ит адыгэ усэмкӏэ пыдощэ къызогъэблагъэ Къардэн Къантемыр, Шыбзыхъуэ Аминэ, Къаныкъуэ Иланэ сымэ. Соӏуэ. Соӏуэ ӏэнэмкӏэ, шыгъу пӏастэмкӏэ, ӏыхьэ-ӏыхьэу лъагъэсамкӏэ, ижьым къыщежьэу къехымкӏэ, сэмэгум къыщежьэу дэкӏымкӏэ. Зэпегъэж гум, гум дэлъ псалъэхэмкӏэ, лъапсэмкӏэ, упщӏэ мыщӏэщхъумкӏэ, хьэщӏэкӏэ, пщафӏэмкӏэ, щхьэгъырытымкӏэ. Залэкӏэ, ныкъуэмкӏэ, мащӏэр куэд зыщызыщӏымкӏэ, соӏуэ ирырагъэхьэкӏымкӏэ, ирахьэкӏымкӏэ, соӏуэр мышу къамыӏэтымкӏэ, ирамыгъэлеймкӏэ, соӏуэр зи лъапэр, зи лъэдакъэ мыбгъунлъэмкӏэ, зымыгъэбгъунлъэмкӏэ, соӏуэр. Хэт щыӏуэр сэркӏи, уэркӏи? Гъащӏэм дыхеӏ, ди гъащӏэр хабзэм еӏу. Аращ. Бжьыхьэр къэсамэ. Уи щхьэм телыта бжьыхьэр плъагъурэ? И гъуэгуращ ар. Лъагъуэр зытратхъуэ гукъэкӏыжхэм. Зыгуэрхэми сэр хуэдэу я гугъэхэр, я бзухэр мэбзэхыж. Нэр плъэми химылъагъуэ мазэр зыхэпӏыщӏыхь уэгум. Усакӏуэр зыхэпӏыщӏыхь жэщ ӏэджэ щызэхуэхьэсащ си бжьыхьэу зи игъуэр къэсам. Псэ дияхэм ирашэкӏыжри, псэр псэрыуэу пырохьэжыр. Гугъэ мафӏэр къеблэгъэжыну, лъэпкъ гупсысэм и пехьэжьэу къытпкърохьэр ар. Дохуэбылӏэж дэ дызыщыщым. Дэ дызызейм, дэ дыдейм. Гум хэлъым и дамыгъэу, макъ зимыӏэ псэлъэрей, зытхам и цӏэр щыхэплъагъуэм гум ар къэзыгъэкӏырей. Гур нэр хоплъэри гур йоджыкӏ, сэлам гуапэм гур хедыкӏ, зэзэмызи урохьэлӏэ гур зыгъэгубжь хъыбар дыдж. Узыхуэгъэза, къыппыщӏахэм я хъыбарым ущегъэгуфӏыкӏ. Жыжьэ ущыӏэу къатхамэ ар гуфӏаджэми дэмыкӏ, уэри тхылъ яхуботхыж, сэлам хъыбар ибогъэхьыж. Узыпэӏэщӏэр егъэщымри, гугъэм и дыгъэр къыкъуегъэкӏыж. Сэ псалъитӏ жысӏэну сыхуейщ. Сэ уи хэкум уимысыжу псэуныр зыхуэдэр сщӏэркъым, ауэ тхакӏуэу, усакӏуэу ущытыныр тӏэкӏу мащӏэу къызгуроӏуэ. Уи япэ тхылъ къыдэкӏыныр гуфӏэгъуэшхуэу къысщохъур. Сэ си адэшхуэр Къаныкъуэ Садулэ тхакӏуэу щытащ, си адэ шыпхъури Къаныкъуэ Заринэ. Езым итхауэ тхылъ къыдегъэкӏ, ахэр псори солъагъури зэрылэжьыгъэшхуэр сощӏэ. Заринэ мы тхылъми куэдрэ елэжьащ, игу хыхьэу, хуэсакъыу, псалъэхэр зэрытхам хуэдэу къритхыкӏыжыну хуейуэ, ауэ икӏи дэри хуиту, тыншу деджэфыну хуейт. Апхуэдэу къритхыкӏыжащ. Итӏанэ сэ мы тхылъым сигу ирохь и щытыкӏэр, щӏыпӏэ укӏуэми здэпхьыфу, къыдэпхрэ уеджэфу. Сэ икӏи седжэнущ, икӏи зесхьэнущ тхылъыр. Адыгэбзэ сщӏэрэ пэтми сымыщӏэ псалъэ куэд къыщызгъуэтащ сыкъыщеджэм тхылъым, ахэри къэсщӏэну сыхуейщ. Нобэ псоми дымыщӏэ гуэр къыщытщӏэж махуэщи, сыадыгэщ жызыӏэ хэти и бзэр ищӏэн хуейщ, щыгъупщэж хъунукъым, и хэкури фӏыуэ илъагъун хуейщ. Мы тхылъым фӏы дыдэу къыщыхощ ахэр псори, аращи тхылъыр зытха Джэдыкъуэ Эрхан упсэу бжесӏэну сыхуейщ икӏи си гуапэщ къеблэгъэжу хэкум бжесӏэну. Дыгъэ къухьэжыгъуэу. Мо джабащхьэм телъ мывэджейхэм дыгъэ къухьэгъуэм жьауэ къащӏ. Сыкъыкъуэсу сэри дахэ къаплъэм ӏэ хузощӏ. Шынакъым илъ щыкъуныр мащӏэ-мащӏэу адакъэм хуедз, къысхуоплъэкӏ, зэзэмызи сызыӏэпихыу нэ къысхуедз. Адакъэм гу лъита хуэдэ къыфӏощӏри, си къэшэныр адакъэм кӏэлъоуэ. Дызэлъэмыӏэсурэ апхуэдэурэ зэманыр екӏуэкӏащ, дыгъуасэ си ныбжьэгъухэм ӏэ сэмэгур къысхуаӏэтащ. Мы залым щӏэсу хъуам псоми сэлам гуапэ фызох, икъукӏэ си гуапэщ ныщхьэбэ Ирфан фи усэхэр къысхуеджэну. Сэ мы тхылъ цӏыкӏур куэдрэ щӏэзджыкӏащ, щэи плӏэи тхуэи жыхуиӏэм хуэдэу. Дэтхэнэ фи усэхэр, фи усэ сатырхэр псэм едзакъэу, гум епӏэстхъыу, куэдым урагъэгупсысу, адыгэпсэкӏэ гъэнщӏауэ щытщ. Икъукӏэ сигу ирихьащ, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, мыпхуэдэ мыбы къыкӏэлъыкӏуэн тхылъ цӏыкӏу куэд Тхьэм къыдывигъэгъэкӏ, сынывохъуэхъу. Тхылъ цӏыкӏуу едгъэжьам кӏуэурэ кӏуэурэ зэман дэкӏа нэужькӏэ зы тхылъышхуэ ар хъуауэ тхылъ и гуфӏэгъуэ пшыхь щекӏуэкӏын хъунущ, мыпхуэдэ щӏалэгъуалэ дахэ ахэм хэту. Иджы зи чэзур къекӏуэлӏахэм захуигъэзэну къару куэд мы тхылъыр къыдэкӏыным хэзылъхьа абы и редактор Къаныкъуэ Заринэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми мы тхылъыр къэунэхуным лэжьыгъэ лэжьыгъэр къежьэным ипэ зы хъыбар хэлъщ ӏуэхум, ар бжесӏэну сыхуейт. Зы илъэс зыбжанэ ипэкӏэ фэ псоми фощӏэ, си гугъэмкӏэ псоми фыхощӏыкӏ. Фейсбук, интернет ӏэмалыр щыӏэщ, дэ дызэрыгъуэтыну, дызэпсэлъэну. Нтӏэ, мис абы сэ сыкъинауэ сыщӏис щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр адыгэбзэкӏэ усэ гуп жиӏэу Щӏэжьокъуэ Зэфэр усэ зытх адыгэбзэм хуезыгъаджэ Анкара дэс нэхъыжьыфӏ Зэфэр иригъэджа пщащэхэм, щӏалэгъуалэм зы гуп цӏыкӏу зэхуашэсауэ щытащ, адыгэбзэкӏэ усэ гуп жиӏэу. Абы иджыпсту хэтыр минрэ щитхурэ мэхъу. Дауи, а минрэ щитхур къатхэркъым абы, ауэ зы лъэрызехьэу, упсэу иджы пэжщ, фӏыуэ тхэуэ зытхух, щӏалэ зытхух, Къайсэр дэсми, Анкара дэсми, ахэр зэпымыууэ къотхэ. Мыдкӏэ дэ ди жан, жаныр иджы цӏыхубз хасэрэ литературэ хасэ абы къытепщӏыкӏыжауэ зэхэтщ. Литературэ хасэр зыхуэдгъэкӏуэтэжар щӏалэгъуалэращи, абы Гугъуэт Заремэрэ Щомахуэ Залинэрэ ар ягъэлажьэ. Хъыджэбзхэми хащӏыкӏ, а усэ гупым кӏэлъоплъ хуабжьу, я нэӏэ тетщ. Нтӏэ, мис абдеж зи усэ къэзытх дызэуэршэрылӏэхэм ящыщу цӏыху зытхухым ейр сэ къисхыурэ ди адыгэ усэ пшыхьхэм мызэ-мытӏэу дыкъыщеджащ. Усэ укъеджэныр зы ӏэмалщ усэр утыку къипхьэну. Мыдкӏэ дэ езыр еджапӏэ дыщӏэсауэ, къуажэ еджапӏэм деж щыщӏэдзауэ еджапӏэ нэхъыщхьэм деж щыпытщэжу, дэ адыгэбзэр дджыну ӏэмал диӏащ, нобэми диӏэщ. Сэ адыгэ журнал сыщылэжьащ илъэс пщыкӏутху нэблагъэкӏэ. Ди нэхъыжь Мэжид и унэкъуэщ ӏутӏыж Борис сыдэлажьэу. Нтӏэ, апхуэдизу дэ и курыкупсэм дыщыхэткӏэ, бзэм дыщрилажьэкӏэ, модкӏэ апхуэдэ ӏэмал зимыӏэ ди лъэпкъэгъухэм сыткӏэ дадэӏэпыкъуфын жыхуэтӏэри ари ди гупсысэщ. Ауэ сэ сигу иримыхь, мис нобэ сыкъыздэсам зы гъащӏэ гуэри къэзгъэщӏащи, сигу иримыхь сепшалӏэкӏэ яужь сихьэфынукъым. Сыхагъэзыхьу щытми, яужь сыщимыхьи къохъу, си гум ӏэпихыу. Сыкъеджэу щытмэ, псалъэ сыкъызэджар къызгурымыӏуэ ипэ си гум нэсу, апхуэдэу сыкъоджэ. Мис мы Эрхан и усэхэм. Усэуи усэкъым, гупсысэ жыпӏэнуи усэ гупсысэ мис а тӏур щызэподжэж абы и гупсысэхэм. Иджы абы сыкъызэреджэ лъандэрэ илъэс зытхух мэхъу. Иужьрей илъэсищ езым жезмыӏэу къыщӏэздзауэ и лъэужьым ситу, и лъэмбым сиуву итха зэхузохьэс. Ауэ си гугъакъым мыпхуэдэуи псынщӏэу тхуэгъэкӏуэтэну ӏуэхур. Псынщӏэр сыт си гугъащ Етӏэныгъэ згъэӏэпхъуэну. Етӏэныгъэ иджы мес нетӏэ хъыджэбзхэм яжесӏэри згъэдыхьэшха. Сыт и ныбжь жаӏащ а къэкӏуам усэ зытхым. Иджы Етӏэныгъэ дэ тӏур зы ныбжь гуэрым доувэри, зыхэплъхьэжу щытмэ илъэсищэ дохъу. Нтӏэ илъэсищэ хъуам дунейм дыщытеткӏэ мыпхуэдэ зы тхылъ цӏыкӏу закъуэ къытхутемыгъэхьэнура жысӏэри. Тхылъыр псоми сэ си ныбжьэгъухэм фощӏэ. Апхуэдэу сегупсысри сщӏат, сэ си тхылъыщӏэ къыдэкӏати, псынщӏэу сӏам упщэху. Си усэ пшыхьым къэмыкӏуахэм зыхуэзгъэгусэнукъым сэ а тхылъым щыщ пщэхуу щытмэ. Пщӏырыпщӏу, тӏощӏ-тӏощӏу, мис Мадинэ езауэ япэ иту ящэхуащ тхылъыр. Щӏащэхури ящӏэрт, сэ стхам еджэным и закъуэтэкъым, абы иужьым къиувэным еджэну хуейт. Нтӏэ, схузэфӏэкӏар и теплъэкӏэ, и тхылъымпӏэкӏэ мырати, модэ къесэр нэс согушыӏэ. Уа, жысӏащ, уэри сыноплъри, ущӏалэшхуэщ. Сэри сыхэшауэ сыцӏыкӏу дыдэкъым. Зыгуэр жысӏащ, дыгушыӏэжынщ мыбы и инагъым теухуауи, ӏэгум игуадэми гум дэмыкӏуадэу зы тхылъ. Эрхан, уи гум къыӏэпыкӏауэ мис нобэ уи хэкум дей, абыкӏэ укъыддогуашэри тхьэразэ къыпхухъу. Зыгуэрхэри къызжиӏащ, си гур къызэфӏэнэнщ, жиӏащ, хэкум япэ симыхьэжмэ, ауэ абы щыгъуэ сэ си къарур тӏэкӏу сухати, сыгушыӏэжыфтэкъым. Укъэкӏуэж жысӏащ, тхьэрыкъуэф дэгу зытебгъэуэнщи укӏуэцӏрыкӏынщ, хьэуэ, укъэмэхмэ укъэдгъэтэджыжу дыхэмытыфыну. Ар гушыӏэщ, ди фӏэщу жытӏэу щытмэ, тхылъыр тхылъщ, феджэну мис езым ӏэмал къыфхуигуэшыну нобэ иӏащи, зэбгрыфхынщ, аразэ къыфхуэхъу. Гушыӏэр сыт щыгъуи мо щӏэгъэщхъуауэ щытщ, адыгэбзэр куу къыбгурымыӏуэу щытмэ, ар зыхэпщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нтӏэ, нобэрей адыгэ усэ пшыхьым нэхъыбэу хэтыр ди ныбжьыщӏэхэмрэ щӏалэгъуалэмрэщ, абыи уигу химыгъэхъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Сыту жыпӏэу щытмэ, ахэр бзэм ирипсэлъэхукӏэ бзэр псэущ, бзэр щыӏэщ. Нтӏэ, ди пшыхьым къыпащэ Къанкъул Ислъам, Тхьэлыджокъуэ Сюзанэ, Урыс Миланэ, Къуныжь Жаннэ, Мамхэгъ Линэ сымэ. Псалъэр лъагъуным хадзэ. Псалъэр лъагъуным хадзэм, сэ си гум къридзэр уэращ. Гугъэр щӏэншэу сыщыхихьам, си гум къигъэгъыджэр уэращ. Жьы къепщэм дунейр зриубыду, щӏыр щӏыгум триубыхьу, лъагъуныгъэм урихухьу, ууейми къикӏари аращ. Вагъуэу жыжьэм урижами, кӏыфӏым нэхуу къыпыжами, сигу къэскӏар уэ ножэлӏами, щымыгъэм иӏуатэр уэращ.